Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Amma ba'd. Muhterem Müslümanlar! Bugünki vaazımızda bizler inşallah İslâm dininde büyük bir emiyet qazanğan infaq mevzusını, yani Allah yolunda masraf etilgen aqçılar ve bütün başqa yardımlar aqqında söz yürsetecekmiz inşallah. İnfaq degenimizde, Quran-ı Kerimde zaten bu söz keçmektedir, Allah rizası, Allah rizasını qazanmaq içün ihtiyac saibi olğan kimselerge Allaha yaqlaşmaq içün ve Allahnıñ razılığını qazanmaq içün qalplerimizni ve qalplerni sağlamlaştırmaq içün İmanımıznı qavileştirmek içün Allah yolunda yoqsullarğa, ihtiyac saiplerine, yolda qalğanlarğa ve işte bütün bu kelimelerni ve bu qavramlarnı içine alğan ihtiyac saiplerine, demek, masraf etilgen mallardır. İnfaq demek budur. Baqın, elbette, Alla Taalâ insannı bu dünyada eñ güzel bir şekilde yaratqandır. Laqad halaqnal insane fi ahseni takvim dey Alla Taalâ Quran-ı Kerimde. Biz insannı eñ güzel bir şekilde yaratqandırıq dey Alla Taalâ. İşte, farqlı bir süret bergendir epimizge, farqlı bir ömür bergendir. Epimizge farqlı-farqlı, farqlı-farqlı bereketler bergendir. Her şeyimiz farqlıdır. İşte bularnen beraber bizler güzelmiz, bizler eñ güzel bir yaratılğan bir varlıqlarmız. İnfaq, yani Allah yolunda masraf etilgen şeyler, Bular bizim diniy ibadetimizdir, diniy ibadetimizdir ve sotsial hayatımızdaki bir borcumuzdır. Yani Alla Teala insanlarnı farqlı-farqlı yarattıq dedik ya, birisi zengin, birisi fuqare, birisi başqa türlü, her türlü insan var bu dünyada, yani her kes farqlı-farqlıdır. İşte bunıñnen beraber insanlar eñ güzel bir şekilde yaratılğandır ve Allah'ın bizge yolladığı işte mal varlığı er kesniñ farqlıdır ve bunıñnen de bu güzeldir. Yani Alla Teala istese edi, her kesni ihtiyacsız yaratır edi. Er kesge al istegeniñ qadar mal-mülk, al istegeniñ qadar ne isteseñ, buyur. Amma Allahnıñ yaratılışında, bütün her türlü mahluqatında, Quran-ı Kerimde bizge aytqanlarında, emirlerinde ve yasaqlarında büyük bir hikmetler vardır. Büyük bir hikmetler vardır. Bizler, elbette, bunıñ bazı farqına varmaymız. Bazı farqına varmaymız, amma teren, tele, teren manalar vardır bunıñ içinde. Yani, Alla Teala zengini yaratqanı kibi, faqirni, fuqaranı da yaratqandır ve er kesni sınavğa tabi tutqandır. Zengin de öz sınavını keçe Allah qatında, yani öz malını nasıl masraf etecegini qıyamet kününde Allah qatında söz, cevabını berecektir. Faqir, fuqare insan da malnıñ azlığı sebebinden Allah qatında sınavğa çekile, tutula. Yani, Allah maña az berdi. Ne içün başqalarına çoq bere de maña az bere dep aytacaqmı bu adam, aytmacaqmı? İşte, Alla Taalâ, baqıñ, ne qadar güzel, ne qadar güzel her şeyi manasınen yaratqandır. İşte, toplum içinde, aytqanımızdayın, farqlı tabaqalar bardır. Yani, zengini, fuqaresi, her, her kezi bardır. Amma Alla Taalâ bunıñnen de beraber zenginlerge qazanğan mallarından masraf etmelerini, Alla yolunda masraf etmelerini de emir, emir etkendir. Öz musulman qardaşını tüşünmek içün. Yani, qardaşıñ zor vaziyette. Bu bizim qardaşlıq duyğularını, bir-birimizge qarşı sevgini pekiştirmektedir. Rabbena, hep bana degen şey olmasın dep. Oy, Allahım, ey, Allahım, tek maña ber. Öyle şey yoqtur dinimizde. Allah dey, saña berdik, sen de bereceksiñ. Çünki, baqın, zenginlerge zekât degen bir ibadet bar, doğrumı? İnsan, zengin bir adam, nisap miqdarına ulaşqanı vaqıt, bu malından belli bir ölçüsini qoparıp, faqir-fuqarege, ihtiyac saibi olanlarğa bermesi, tarqatması kerektir, mecburdır. Zekât demek, zekât demek, temizlenmek demektir. Tezkiye, zekâ yezki. Yani, bizim bu dünyada qazanğanımız mallar, bunlar dünyalıq mallar, bular bir elimizdeki, elimizniñ kiridir. Bu elimizniñ kirinden Temizlenmeniñ bir yolu, işte, zekât bermektir, temizlenmektir, esas manası budır. İşte, zekâtnıñ, elbette, ölçüsi vardır, Alla Taalâ er ölçü qoyğandır, amma infaq, infaqnıñ bir, sadaqanıñ, başqa bir söznen, sadaqanıñ bir ölçüsi yoqtur. İşte, küçü, alı vaqtı yerinde olğanlar öz ibadetlerini, zekâtlarını verirler, amma küçü olmağanlar, yani bütün, Peyğamberimiz ne dey? Sallallahu aleyhi ve sellem, Sadaqa belâları def eder, belâları yoq eter. Yani sadaqanıñ bile büyük bir manaları vardır, yani belâlardan qurtulmaq manası vardır. Onıñ içün her birimiz ihtiyacımız bardır, yetmemezlik bardır elbette, amma Allah yolunda masraf etilgen mal elbette elâl qazanıp, ondan soñ o qazancımızdan Allah yolunda masraf etmek hepimizin bir boynumızın borcudır. Qomşumız aç yatqan, qomşusı aç yatqan bizden degildir, degen Peyğamberimiz. Doğrumı? Yani, musulman qardaşımıznı her daim bizler tüşünmemiz kerektir ve elimizde ne varsa, yarım hurmanen de olsa, dey Peyğamberimiz, özüñizni ceennem azabından qutarıñız, dey. Yani, bizim vergenimiz o sadaqalar, bizim vergenimiz o yardımlar, meselâ, küçük öksüz balalarğa, meselâ, verilse, o öksüz balanıñ betinde olğan o külüm çıraylı bir balanı körgenimizde ne qadar insan sevinir, ne qadar quvanır. Bu insannıñ bir ihtiyacı vardır. Yani, ya da yolda qalğan bir adam, ğarip, zavallı, ihtiyacı var, yoq, aqçısı yoq, bir yerge barmaq içün aqçısı yoq ve ya bir ötmek alıp aşacaq bir aqçısı ve iqtidarı yoqtırdır, biz oña bir yardım etsek, o insan ne qadar quvanır. Bizim, işte, bundan daha büyük, bundan daha büyük bir şey olabilirmi bu dünyada, sayğılı cemaat? Yani, farqlı-farqlı insanlar var bu dünyada, bizler amma her şeyge rağmen, her şeyge qarşılıq biz öz ibadetimizni, Allaha yaqlaşma ğayretimizni pekiştirmek kerekmiz, sayğılı cemaat. Baqın, Alla Taalâ Baqara suresinde, yani Allah yolunda masraf etkenlerniñ alını añlata. Başta dey ki, bu Quran huden lil-muttaqin, yani muttaqiyler içün. Allahqa qarşı kelmekten saqınğan insanlar içün engen bir kitaptır. Nasıl bir saqınğan, Allahtan saqınğanlar kimdir? Allahqa qarşı kelmekten saqınğan insanlar kimdir? Ellezîne yu'minûne bil gaybi. Onlar ğayıpqa inanırlar. Yani Alla Taalânıñ bizge bilmemiz içün imkân vermedigi şeyge inanırlar. Meselâ, ölüm bizim içün ğayıptır. Ğayıp, ğayıp demek, yani bizim bilmegenimiz bir şeydir. Arapça bir söz. İnsanlar Allahnıñ aytqanı içün inanalar. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes-salâte. Yani namazlarnı da qılarlar. O muttaqiy insanlardır. Ve mimmâ razaqnâhum yunfiqûn. Ve bizim olarğa vergenimiz şeylerden, mallardan infaq etkenler, yani masraf etkenler, Allah yolunda masraf etkenler. Ulâike humul muflihûn. Allah Teala dey ki, bu insanlar qurtuluşqa ereceklerdir. Qurtuluşqa ermeniñ sebebi demektir, Allah yolunda malımızdan infaq etmek, masraf etmek. Baqın, Alla Taalâ dey ki, bir hadiste, qudsiy hadiste, Siz maña bir adım atsañız, men sizge on adım atarım. Siz maña qarşı kelseñiz, yürüp kelseñiz, men sizge qarşı çapıp kelirim, dey Alla Taalâ. Elbette, bunı dos-doğru añlamağa kerekmi, çünki er tilde özüniñ bir incelikleri bardır. Alla Taalâ bu şekilde bizge añlata, yani Alla Taalâ demek qat-qat qarşılığını berir. Biz Alla yolunda bir kumuş masraf etsek, bir kumuş, amma köñülden, çin yürekten çıqarıp, öz malımızdan onı başqasına, ihtiyac saibine bersek, Alla Taalâ bizge on kumuş bahşış eter, yuz kumuş bahşış eter, biñ kumuş bahşış eter. Allahnıñ rahmeti sıñırsızdır. Onıñ içün, Vay, malımdan eksilecektir malım, degenler özlerini aldatalar. Dinlerini bilmeyler demektir. Allanıñ bu söz bergen şeylerge Quranda emiyet vermey ekenler, demek. Ve bilmegenleri içün bunı eli sıqı, amma eli açıq olğan insanlarnı, baqın, Alla er kesge dağıtqanda, onıñ eli açıqtır. Alla Taalâ daa çoq berir oña. Amma eli qapalı olğanlarğa Alla Taalâ er kesge dağıtqanda bir şey alamaz o adam. Onıñ içün cümert olmaq kerek. Yani bu dünya malınıñ belli bir vaqtınca olğanını her vaqıt aqlımızda tutmaq kerekmiz ve bularnıñ emanet olğanını her vaqıt bilmek kerekmiz. Bugün Alla Taalâ bergendir, yarın alacaqtır onı artqa. Ve nasıl qullanğanımıznı bizden soracaqtır, elbette. Sınavnıñ bir manası da budır. Baqın, Alla Taalâ Quran-ı Kerimde Baqara suresiniñ 261-nci ayetinde neler ayta bizge, baqın, Meselü'l-lezine yunfiqune emvalehum fi sebilillâhi kemeseli habbetin enbetet seb'a senâbile fi kulli sunbuletin mi'etu habbetin Vallahu yudâifu limen yeşâ vallahu vâsi'un alîm. Dey ki Alla, Allah yolunda malından infaq etken, masraf etken kimselerniñ alı vaziyete, vaziyeti kimge oşar bilirsizmi? Bir nege oşar? Bir urluqtan bir dane başaq çıqa. Başaq, kolosok deymiz, ebet. Bir başaqnıñ üstünde de yedi dane başaq bar. O başaqnıñ içinde de yuz tane boğday bar. Baqıñ, Allanıñ soñsuz merhameti ve bereketini Alla Taalâ bizge bu ayette bildire. Yani biz Alla yolunda eger bir kumuş, aytqanım kibi, masraf etsek, Alla ondan bizge 700, biñ tane Biñ kumuş bizge ber, qaytarıp berir. İşte Alla Taalâ bu boğdaydan çıqqan başaqlarğa ve o başaqlarnıñ içinde olğan boğdayçıqlarğa oşata. Allanıñ bereketi büyüktir. Baqın, Alla Taalâ, elbette, başqa Quranda, başqa ayetlerde de bir çoq misaller bizge bere, añlata. Teğabun suresiniñ on altıncı ayetinde de Alla dey, Fettaqullaha mastata'tum vesma'u ve ati'u ve enfiqu hayran li enfusihim ve men yuqa şuhha nefsihi fe ulaike humul muflihun. Yani, küçüñiz yetkeni qadar Allahtan qorquñız, dey. Küçüñiz yetkeni qadar, epimiz insanmız çünki, baqın, bunda bir mevzunıñ içinde başqa mevzular da bar. Qısqadan, Allahtan küçüñiz yetkeni qadar, Allahqa qarşı kelmekten küçüñiz yetkeni qadar saqınıñız. Emirlerini diñleñiz, dey Alla Teala, ve itaat etiñiz. Öz yahşılığıñız içün mallarıñıznı masraf etiñiz, dey. Öz yahşılığıñız içün. Bizler, elbette, verirmiz sadaqasını, zekâtını, yardımımıznı etermiz. Bunı, aslında, Allahnıñ buña ihtiyacı yoqtır. Biz bergenimizde Allahqa bermeymiz. Onıñ razılığını qazanmaq içün beremiz. Eger Alla Taalâ bizden razı olsa, yani, bizge de yahşılıq yiberir Alla Taalâ. Öz yahşılığıñız içün de mallarıñızdan masraf etiñiz. Nefsiniñ esaretinden qurtulğanlar da saadetke, qurtulışqa ergenlerdir, dey Alla Taalâ. İşte, saadet hayatını ve qurtulışqa qavuşmaq içün, saadet ayatını yaşamaq içün, işte, sadaqa ve infaq etmek kerekmi, sayğılı cemaat? Yani, bu dünyada aman güzel bir ömür yaşamaq içün sadaqa ve infaq bizim, bizim bir vazgeçilmez bir ibadetimizdir. Hep Allahnıñ ayetinden devam etem, ayetlerinden. Baqın, Alla Taalâ Teğabun suresiniñ on yedinci ayetinde de neler ayta. İn taqradullaha qardan hasanan yudâifu lekum yağfir lekum ve yağfir lekum vallahu şekûrun halim. Siz, dey, Allahqa yahşı bir borc berseñiz, Allah sizge onı daa çoq kenişletir, daa çoq berir ve sizni bağışlar, dey. Qat-qat qarşılığını verir, dey Allah. Allahqa borc bermek demek ne demektir, sayğılı cemaat? Allahqa borc bermek. Meselâ, Alla, Alla Taalâ bir qudsiy hadiste dey ki, Men hasta olğanda sen meni ziyaret etmediñ, dey Alla. Menim qarnım aç olğanda sen meni toyurmadıñ, dey. Qudsiy hadiste Alla Taalâ, baqın, bunı ayta. Bu ne demek? Allanıñ qarnımı bar, haşa, veya qarnımı aç, veya hastamı ola Alla Taalâ? Yoq böyle bir şey. Amma Alla Taalâ şunı añlatma istey bu hadiste ve bu ayetlerde. Yani, men hasta olğanda degende, menim qulum hastalanğanda sen onı ziyaret etmediñ, dey. Menim qulum zor vaziyette edi, hastalandı. Sen onı ziyaret etmediñ manasında. Menim qulum aç olğanda, sen onıñ qarnını, qursağını toyurmadıñ. Yani, Alla Taalâ öz qullarını özüniñ misalinden bizge añlata. Yani, bizler Allahqa borc bergen, veremiz dep, bergenimizde, işte, Alla Taalâ dey, siz güzel bir borc berseñiz Allahqa, Alla Taalâ sizge onıñ qat-qatını qaytarır. Demek ki, bizim bergenimiz bizim ögümizge çıqacaqtır qıyamet kününde. Bir şeyler alamız, borc alğanımızda, işte, borcnıñ manası nedir? Alıp qaytarmaq demektir, doğrumı? Demek ki, biz bugün veremiz, biz bugün urluqnı saçamız, yarınki künde de onıñ meyvasını aşacaqmız demektir, sayğılı cemaat. Yani, baqın, kelecek ayette de, baqın, pek meraqlı. Ya eyyühellezine amenu, enfiqu mimma. mimma razaqnakum min qabli en ye'tiye yevmun la yeb'u fih ve la hulletun ve la şefa'a ila ahiril ayet. Şefaatnıñ, yardımnıñ, alış-verişniñ, dostluğıñ olmadığı bir künde ve o bir kün kelmezden ögüne, kelmezden evvel mallarıñızdan Allah yolunda masraf etiñiz, dey Allah. O kün kelecek, bitti, amel defterleri açılacaqtır ve kimin ne yapqanı, kimin nasıl amel işleyip ketirgenini bizler Allah qatında işte cevap berecekmiz. İşte, o kün artıq bite, amel işlenmey o kün. Öz nefsimizni cehennem ateşinden qorçalamaq içün artıq soñ kün. Yoqtır. İstesen de, pişman olsan da, fayda vermez. İşte o kün kelmezden, dey Alla Taalâ, o qorqunçlı bir kün kelmezden evvel, bizim sizge rızıq bergenimiz şeylerden Allah yolunda infaq etiñiz, yani masraf etiñiz. Baqara suresiniñ 254 dördünci ayetinde keçe. Muhterem müslümanlar! Alla Taalânıñ bereketi soñsuzdır dedik. Peyğamberimizniñ bir sözü bar, Kim günahlarından dolayı Allahtan bağışlama tilerse, Alla Taalâ oña çıqış yolunı kösterir, dey. Çünki biz epimiz günahkârmız bu dünyada. Küçük, büyük günahlarımız bar. Günahlarımızın da bizim dualarnıñ qabul olunmasına da mania teşkil ete, bir perde oluştıra. Ve bizim bereketimizin bollaşmasına da bir mania teşkil ete. Peyğamberimiz dey, Kim Allahtan bağışlav tilese ve her şeyniñ Allahtan kelgenini bilse, Alla Taalâ o insanğa, ihtiyac saibi olğan insanğa çıqış yolunı kösterir ve onıñ hiç ümüt etmedigi bir yerden rızıqlandırır. Ve razaqahu min haysu lâ yahtesib, dey Peyğamberimiz. Hiç ümüt etmeysiñ. Hiç ümüt etmeysiñ. Demek ki, bizim bereketimizniñ bollaşmasına sebep olğan günahlardan bağışlanmaqtır, bir. Bereketlerimizniñ bollaşması içün şükür etmektir. Baqıñ, başqa ayette Alla dey, Le in şekertum le azidennekum. Eger siz şükür etseñiz, bereketiñizi bollaştırırım, dey Alla. Demek ki, bereketlerimizniñ bollaşmasına da bir sebep şükür etmektir. Başqa sebeplerden birisi da Peyğamberimizniñ hadisinde keçken, soy-sopnen yahşı munasebette bulunmaq. Soy-soplarnen, soy-sopınen yahşı munasebette olğanlarnıñ bereketi bollaşır. Hadis-i şerifte keçken bir meseledir. Bir talay Alla Teala bizge bu dünyanıñ bereketlenmesi içün çeşit türlü sebepler yollay ve bizim bu sebeplerge bağlanmamıznı emir ete ve teşviq ete. Sayğılı cemaat, namaz vaqtımız da yaqlaştı. Şunı da aytayım, Peyğamberimizniñ bir hadisinde denile ki, sadaqa ömrü uzatır. Vergen sadaqamız bizim ömrümizni uzata eken. Nasıl ola bu? Allanıñ yazdığı bir vaqtı, saatı yoqmı? deyceksiñiz. Soracaqsıñ, nasıl olur bu? Şu manada, sayğılı cemaat, elbette, qaderimiz ekige bölünmektedir, qaderi mübrem, qaderi mutlaq. Deñişken bir qaderimiz bar, deñişmegen bir qaderimiz bar. Meselâ, bizim beyaz tenli doğmamıznı kim soradı bizden? Veya anamızın veya babamızın kim olacağını bizden birisi soradımı? Yoq. Bizim ne vaqıt ölecegimizni birisi bizden soraymı? Yoq. Amma bir haramnı yapıp yapmamağa bizim elimizdedir bunlar. Qaderi mutlaqnen qaderi mübrem farqlı bir şeydir. Bir, birisi deñişken qader, birisi deñişmegen qader. İşte sadaqa ömrü uzatır demeniñ manası, bizim ömrümizni bereketlendirir demektir. Alla Taalâ bir vaqıtnıñ içinde daa bir vaqıt yaratır. Bir vaqıt daa yaratır. Bizim keçirgen vaqıtlarımız bol bereketli keçer, ömrümiz bereketli keçer. Elimizde bir kümüş aqça olur, amma biz, göñlümiz raat olur. Bizim hayatımız raat, ferahlı keçer, demek. İşte, sayğılı musulmanlar, bizler hepimiz insanmız, zayıf yaratılğan varlıqlarmız. Huliqal insane daifa dep buyura Alla Taalâ, insan zayıf yaratılğandır demek. Amma bizler yarınki künni hiç bir vaqıt, hiç bir sürette unutmayıq. Ne olursa olsun bu dünyada, ne olursa olsun, yarınki künni unutmayıq. Ketecekmiz. Sal ağaç, sal ağaçqa minecekmiz ve alıp ketecekler bizni. İşte o kün kelmezden ögne, dey Alla, Allah yolunda bir masraf etiñiz. Cebiñizden çıqarıñız, beriñiz. Siziñ malıñızdan eksilmez bir şey. Men sizge qat-qatını daa çoq veririm, dey Alla Taalâ, ya. Bunı işitip de bunı yapmağan adam, bilmeyim, endi aqıl kârı degildir. Bularnı bilip turıp bir adam Allah yolunda bir masraf etmese, ya bu qısqançlarnıñ qısqançı demektir bu adam. Ya başqa türlü ne aytacaqsıñ? Onıñ içün bizler Alla Taalâ cümlemizni Evvelâ elâl, elâl qazanıp, elâl loqma aşağan, elâl aqçı qazanğan ve o elâl qazanğanlarından Allah yolunda masraf etken qullarından eylesin inşallah. Allah aramıznı her daim birlik, mabetlik etsin inşallah. Bizler de, işte, elimizdedir. Birlik, beraberligimiz musulman qardaşınıñ Külüm çıraylı olmasınıñ sebebi de bizmiz. Ya da ağlamasınıñ ve kederlenmesiniñ sebebi de bizmiz. İşte, bizler Allah yolunda bu, Allanıñ emirlerine, emirlerine uyıp bu emirlerni yerine ketirsek, inşallah, saadet içinde yaşarmız, ömrümiz bol, bereketli keçer ve Allahnıñ razılığını qazanırmız ve inşallah Allahnıñ vaad etkeni, söz bergeni cennetine kirermiz inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.